croeso i'n sgwrs ni o gasgliadau arbennig ag archifau Prifysgol Caerdydd. Diolch i chi am ymuno a diolch yn fawr iawn i'r Eisteddfod am roi cyfle i ni draddodi ail sgwrs o'r atig fan hyn. Mae rhaid i fi gyfadde, dwi yn chwysu chwartiau. Mae bron cystal â bod mewn pabell y cymdeithasau ar y ddiwrnod poeth ar y maes, a dwi'n gobeithio bod chi'n gyfforddus ble bynnag ydych chi heddiw. Pwnc y sgwrs gan bron ni heddiw fydd y casglwr Enoch Salisbury a'i gasgliad anhygoel o lyfrau. Casgliad falle sydd yn haeddu bod chydig bach yn fwy enwog na mae sydd dan yn gofal ni ym Mhrifysgol Caerdydd. Mi fyddwn ni'n trafod rhywfaint ar y dyn ei hun, ar y casgliad ac yn edrych ar rhai o'r ffrychau nodweddiadol o'i gasgliad hefyd. Ond cyn hynny rhywfaint o wybodaeth amdano yr gŵr yma o Sir y Fflint. Ganed Enoch Salisbury yn 1819, fab i deulu bonheddig oedd wedi pylu rhywfaint, a bachgen ifanc ag awch am ddysgu a llyfrau. Roedd yn sôn mai y peth nath i ysgogi fe i ddechrau casglu llyfrau yn 6 mlwydd oed oedd anrheg gan John Parry, ffrind i Thomas Charles, a roddodd gopi o Robinson Crusoe, copi bychan iawn yw wedi gyfieithu i'r Gymraeg, a derbyn hwnnw'n anrheg penblwydd 6 mlwydd oed, a hynny yn neud iddo fe benderfynu bod eisiau dechrau casglu llyfrau. A dwi'n meddwl gall llawer ohono ni uniaethu pa mor werthfawr yw rhodd o lyfr, ond yn yr achos yma mae'n arbennig iawn achos mae'n ysgogi casgliad sy'n tyfu i fod dros 15,000 o lyfrau, a'r casgliad mwyaf yn ei gyfnod ac yn sicr y cyntaf o'i fath hyd y gwyddon ni i geisio cwmpasu Llyfrgell Gambrian, Llyfrgell i'r Genedl, o lyfrau Cymreig, llyfrau yn Gymraeg a llyfrau am Gymru. A gawn ni siarad chydig bach mwy am os mae hon ydy'n llyfrgell genedlaethol gyntaf ni, nes ymlaen. Ond mi ddath i enw fe am gasglu llyfrau yn enwog, a mae'n dechrau etifeddu casgliadau, casgliad Thomas Jones o Ddimbych er enghraifft, a casgliad sydd yn dod trwy law i hen nain. Mae'n debyg bod hwnnw wedi ei gymryd, dyn ni'n cweit yn siŵr beth mae hynny'n ei olygu, o blasti Llyweni, sef hen gartref y teulu. Bargyfreithiwr ag aelod seneddol am gyfnod byr oedd Enoch Salisbury yn ei waith proffesiynol, ond yn myd y pethau oedd yn ffrindiau gyda llawer o hynafieithwyr, llyfrydieithwyr, ac dan awgrym Gwilym Llein, oedd yn sgwennu llyfryddiaeth ar y pryd. Mae Salisbury yn mynd o fod yn gasglwr sy'n casglu popeth sydd yn mynd â'i fryd i ffocysu neu ganolbwyntio ar gasglu ar thema penodol ac i ymgeisio i gasglu y llyfrgell Gambrian yma. A mae'n mynd ati a mae ddiffiniad o Gymreictod yn eang iawn. Mae'r casgliad yn gynrychieladol o lenyddiaeth menywod, llenyddiaeth wedi gyfieithu, llyfrau yn Saesneg am Gymru, roedd o'n chwilfrydig iawn am y ffordd oedd pobl yn gweld ni o tu allan i Gymru yn ogystal â'r hyn o ganddo ni ddweud yn ein hiaith yn hunain neu am ein diwylliant ein hunain. Felly oedd yn ffrindiau gyda llyfrgellwyr, casglwyr ei gyfnod, B.B. Woodward er enghraifft, llyfrgellydd y Frenhines Victoria, ac mae'n casglu llyfrgell am Gymru cyn dyfodiad yr holl sefydliadau cenedlaethol dyn ni erbyn hyn efallai yn cymryd chydig yn ganiataol. Mae e'n gweld bod gwerth mewn gwneud hyn fel casglwr preifat. Yn anffodus, wrth gwrs methu nath Salisbury i adeiladu i Lyfrgell Genedlaethol ei hun. Mae honno wrth gwrs yn llewyrchus ag yn ffynnu yn Aberystwyth. Felly pam nath o fethu? Wel, doedd o ddim yn wych efo arian bod o'n gasglwr craff iawn, mi ath Salisbury yn fythdalwr. Ond yn lwcus o gwmpas y cyfnod hwnnw, mi oedd yna brifysgol newydd yma yng Nghaerdydd wedi sefydlu yn 1883, oedd yn chwilio am lyfrau i foddhau gofynion i myfyrwyr newydd. A honno hefyd yn brifysgol gyda llaw oedd yn gadael i fenywod a dynion astudio gyfochrog a'i gilydd o'r cychwyn cyntaf. Felly yn 1886,
fe brynwyd y llyfrgell gan Brifysgol Caerdydd. Dwi'n meddwl am 1,100 o bunnau sydd yn gyfwerth a dros filiwn o bunnau erbyn hyn. Ac oherwydd maint y casgliad, y 15,000 yma o lyfrau, mi oedd rhaid i 12 o ddynion weithio am 10 diwrnod yn ddi-stop i bacio'r llyfrgell, ac yna comisiynwyd cerbyd tren arbennig, a llwythwyd y llyfrau i gyd ar y tren yn Sir y Fflint, ac fe ddeithpwyd nhw i lawr i Gaerdydd, lle gosodwyd nhw i ddechrau ym mhrif adeilad y Brifysgol. Erbyn hyn mae'r casgliad yn llyfrgell a casgliadau arbennig ag archifau'r Brifysgol, ond mae honno yn lyfrgell sydd ar agor i bawb. Wrth gwrs dan yr amgylchiadau presennol, rhaid archebu o flaen llaw i ddod i fewn i ddarllen, ond dyn ni hefyd wedi bod yn gweithio i roed cynifer ag y gallwn ni o'r gweithiau yma ar-lein i chi gael ei mwynhau a'i darllen am ddim. Felly'n anffodus, methdalwr oedd Salisbury erbyn diwedd ei oes, a mi aeth ei gasgliad oedd o wedi treulio ei fywyd yn ei gasglu, mi aeth ymaith. Ond mae enw da Salisbury a'r casgliad arbennig yma nath i roi at ei gilydd dal gyda ni. Mae llawer o'r ymchwil sydd wedi cael ei wneud ar y casgliad wedi wneud gan Dr Lisa Tallis. Mae hi yn arbenigwraig, nid yn unig ar y dyn ei hun, ond yr hyn sy'n dod allan wrth i ni ymwneud â'r casgliad, nid yn unig beth sy'n ynddo fe, ond pwy oedd arfer sgrifennu yn y llyfrau. Weithio mae gen ni ymylnodiadau, mae perchnogion enwog i rai o'r llyfrau fel Iolo Morgannwg er enghraifft. Felly o'n i eisiau holi cwpl o gwestiynau bach i Dr Tallis i gael ei golwg hi ar y casgliad a'r casglwr craff iawn yma. Felly, croeso Lisa i'r sgwrs. Ti bod yn gofalu am gasgliad Salisbury, ti'n nabod y casgliad yn dda, ac falle ti wedi dod i nabod rywsut Salisbury ei hun. O'n i eisiau gofyn beth yw dy argraff ti ohono fe fel dyn a fel casglwr? Dwi wedi dod i dechrau teimlo'n eitha annwyl at Salisbury. Ta'n credu bod e'n cael y sylw mae'n heiddi, really, fel llyfrgasglwr, achos ni'n mynd nôl nawr i ganol y 40 ganrif ar 15, lle oedd dim sefydliad cenedlaethol gyda ni, dim llyfrgell, a dyma'r dyn yma o Gogledd Cymru ar ôl cael anreg o llyfr bach Cymraeg Robinson Crusoe pan oedd tua 6 mlwydd oed, yn dechrau penderfynu casglu llyfrau yn ymwneud â Chymru a llenyddiaeth Cymru. A wedyn dyma fe'n mynd ymlaen i gasglu am weddill ei oes, really, a mae'r casgliad, wel, fel ti'n gwybod, Sara, mae fe'n anhygoel, mae fe'n unigryw, mae fe'n ffantastig. Mae'n rhywbeth am pa mor eang yw i ddiffinio o Gymreigdod hefyd? Wel, yn union. A dyna beth yw'r gem, really, fi'n credu, jyst y ffordd oedd e'n dadansoddi, beth oedd casgliad Cymraeg a casgliad Celtaidd, casgliad Cambrian. Felly, yn fyr, unrhyw beth oedd wedi cael ei ysgrifennu gan Cymro neu Cymraes, gath ei cyhoeddi neu printio yng Nghymru, os oedd yr awdur yn perthyn i rywun o Gymru, os oedd y llyfr yn sôn am Cymru, hyd yn oed just mewn pasyn fel petai, dath y llyfr mewn i casgliad Salisbury. So mae'r casgliad yn eang iawn. A mae'n ddiddorol bod e'n edrych ar sut mae pobl yn gweld y Cymru hefyd, sut mae pobl yn trafod ni falle yn Saesneg yn ogystal ag yn Gymraeg. For better or worse, Sara, mae fe yn y casgliad. Ti'n credu bod e'n deg bod wedi cael yr enw yma fel bach o eccentric? Na. Mae Salisbury, pan mae fe'n dod at... A dyma beth sydd mor diddorol pan dwi'n ymchwilio mewn i Salisbury a'r casgliad. Y mwyaf dwi'n dod i nabod fel casglwr, fi jyst yn meddwl, oedd y boi yma oedd e ar yr arian lle oedd casglu llyfrau yn ymwneud, oedd e jyst yn gwybod yn union beth oedd ni angen fel Genedl. Ar y pryd, fel dwedais i, oedd dim sefydliad cenedlaethol o gwbl gyda ni, dim
dim casgliad cenedlaethol o lyfrau neu llyfrgell. A dyma fe yn mynd ati, wel, i casglu hwnna, i creu hwnna, nid yn unig llyfrgell, ond golwg cenedlaethol, casgliad cenedlaethol, sefydliad cenedlaethol, os chi moyn edrych arno fe fel yna. Ie, o'n i'n mynd i holi. Ti'n meddwl bod e'n deg bod ni'n trolio'r llyfrgell genedlaethol rhywfaint gyda teitl y sgwrs yma'n gweud mai hai hon yw llyfrgell gyntaf y Genedl. Ti'n credu bod e'n deg bod ni'n gallu gweud bod hwn yw'r casgliad Cambrian cyntaf? Wel, yn ôl beth dwi'n gwybod, falle fy mod i'n anghywir, ond ac yn ôl beth oedd mae Salisbury yn sôn ar y pryd hefyd, sa'n credu oedd unrhyw un arall yn neud hwnna. Oedd William Rowlands, nath e dechrau cyhoeddi llyfryddiaeth y Cymru. Tua 1853 fi'n credu ymddangosodd fel ar ffurf erthyglau yn y treithodydd. A fi'n credu dyma lle geith Salisbury y syniad i casglu casgliad oedd yn ymwneud yn penodol ar Cymru. Sa'n credu oedd unrhyw person arall yng Nghymru yn neud y siwrd fath beth, yn meddwl, reit, dewch i ni casglu casgliad sydd ond yn ymwneud ar Cymru a llenyddiaeth Cymraeg. Sa'n credu oedd unrhyw un arall yn neud hwnna ar y pryd. So ie, fi'n credu gallwn ni ddweud bod casgliad Salisbury oedd yr un greiddiol y casgliad Cymraeg cenedlaethol. A ti'n sôn rhywfaint amdano fe o ran i ddealltwriaeth o lyfryddiaeth, o hanes Cymru ag ati. Ti wedi dod ar draws, dwi'n gwybod llawysgrifen gwahanol bobl, mae'r rhai o'r llyfrau yma wedi dod trwy ddwylo pobl sy'n bwysig i'n hanes ni hefyd, yn dws? Ie. Beth yw'r gair yna yn Cymraeg? Provenance. Yn ymwneud â llyfrau, mae'n debyg oedd Salisbury, oedd ei lygaid am casglu yn really keen. Mae'n debyg oedd e'n chwilio am llyfrau gyda provenance, gyda hanes tu ôl iddyn nhw. Mae yna llwyth o lyfrau, enghraifft, oedd yn pertheniol o Morgannwg, ac mae Salisbury wedi nodi ar ochr y clawr, copiol o Morgannwg. Weithiau mae'n ymilnodiadau fe, lle mae wedi nodi gwybodaeth am y gyfrol, am yr awdur, am teulu'r awdur. So dyn ni ddim ond yn gwybod, ni'n gallu edrych ar y casgliad a gweld y teitlau sydd yn y casgliad, sydd yn diddorol dros ben. Ond wrth i ni agor llyfrau Salisbury a gweld beth mae fe wedi nodi yn y llyfrau, a wedyn dwi wrthi yn creu restr o'r nodiadau i gyd yma, a dwi'n gallu gweld bod Salisbury yn creu neu yn ail-creu ac yn cyfleu i ni hanes llyfryddiaeth Cymru trwy y nodiadau yma, achos wrth gwrs byse'r gwybodaeth yma ddim wedi cael ei nodi unrhyw le yn gyflawn, ti'n gwybod, fel golwg cyflawn ar llenyddiaeth Cymru. A mae'n teimlo fel rhywbeth, mae'n teimlo fel rhyw fath o mission personol, mae'n teimlo fel rhywbeth wirioneddol uchelgeisiol i wneud. Ydyn ni'n gwybod pam bod wedi methu, achos yn amlwg mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, pam fetho fe yn ei sialens o greu, wel, allan ni weid bod e heb fethu, ond yn sicr nath creu Llyfrgell Genedlaethol gyda'r casgliad. Pam ti'n meddwl nath e fethu wneud hynny? Wel, sa'n siŵr, really, ddweud y gwir, achos oedd enw da i casgliad Salisbury dros y byd i gyd. Oedd llyfrgellydd o Llyfrgell Boston, Llyfrgell Cyhoeddus Boston, yn awyddus iawn i cael ei ddwylo ar casgliad Salisbury. Felly, oedd y casgliad yn dosbarth cyntaf ar y pryd, ond oedd Salisbury ddim yn rhy dda o ran yr ochr ariannol, ac roedd yn gorfod gwerthu'r casgliad yn anffodus erbyn diwedd ei fywyd.
Daith y casgliad i Prifysgol Caerdydd, sef newyddion da iawn i ni. Ac wrth gwrs ar y pryd, ni'n sôn am pryd i ni, 1886, pan oedd yr ymdrechion yn dechrau ar gyfer Llyfrgell Genedlaethol. Ac yr un peth falle sydd yn anfantais i Llyfrgell Salisbury, oedd e ddim yn casglu llawysgrifau, oedd e'n canolbwyntio ar print. A fel ni'n gwybod erbyn hyn, oedd cwpl o dynion Victoraidd eraill yn casglu llyfrgelloedd ei hun, ac oedd lot o'r ein yn cynnwys llawysgrifau enwog. A ni'n gwybod oedd Sir John Williams, oedd ei casgliad ac yn cynnwys yr llyfr du Caerfyrddin ac yn y blaen. Felly, ac naeth addo ei casgliad i'r Llyfrgell Genedlaethol, ond i bai bod e'n mynd i Aberystwyth. A dyna ni. So ti'n sôn am ddiwylliant print Cymru, ac wrth gwrs yn y casgliad mae gyda ni esiamplau o ddiwylliant print mor fywiog ar hyd a lled Cymru. Ond falle rhan dyn ni'n anghofio amdani weithiau yw rôl darlunio mewn diwylliant print. A fi'n gwybod bod ti wedi bod yn ymchwilio mewn i hynny'n ddiweddar. Os gyda ti ddiweddariad i ni o gwybod ar yr ochr yna? Wel, dyna eto, dyna beth yw mantais casgliad Salisbury, oherwydd ei golwg eang ar printio a llenyddiaeth Cymraeg. Mae yna llwyth, fel ti'n gwybod, o cannoedd a cannoedd o fel tracts, neu beth sy'n ni'n galw yn Saesneg yn chapbooks. Ti'n bod, y llyfrau eitha bach denau, print eitha chep, a mae un arbennig, cyfieithiad Cymraeg o gwaith Almaeneg yn gwreiddiol, gath ei cyfieithu yn Saesneg a wedyn cyfieithu Gymraeg, ar bywyd hynod Dr Faustus. Ac mae yna darlun yn y flaen o'r llyfr bach print yma, o'r tract yma, anhygoel, just o y cymeriad Faustus a wedyn y diafol yn ymddangos. Ac mae'n werth ei weld, mae'n rhaid ei weld. A eto, mae jyst yn dangos bod hanes printio, darlunio yng Nghymru, wel, mae'n taro ar draws y byd i gyd. Mae yna hanes rhwng-gwleidyddol i printio yng Nghymru. Un cwestiwn o gen i ti cyn i orffen. Gyda bod ti wedi cael cyfle i ddod i adnabod y casgliad yma mor dda, beth yw dy hoff beth ti am weithio gyda fe? Ti beth yn gwybod beth ti'n mynd i ffindo? Ti'n bod, mae pob dydd jyst mae rhywbeth newydd yn codi, rhywbeth diddorol. Ac o'r miloedd o lyfrau yng Nghasgliad Salisbury, wel, ti'n bod, mae'n mynd i cymryd weddill fy oes i darganfod os byth, ti'n bod, yr holl gwybodaeth, yr holl drysorau sydd yn y casgliad, chi jyst byth yn gwybod. Gwych. A un bach cloi, os gen ti hoff lyfr yn y casgliad? Ti'n bod beth, wel, ti'n gwybod y hun, ti'n bod, mae jyst llwyth. Mae fel trio dewis eich hoff siocled, mae'n jyst yn amhosib bron. Mae yna un o'r rai cynnar, fi'n credu taw, sa'n gallu cofio'r teitl, ond y reswm dwi'n hoffi'r llyfr, achos mae'r clawr mor diddorol. Chi'n gallu gweld tystiolaeth o'r clawr gwreiddiol, beth ti'n galw, felem. Mae yna fel imprint ar ei ôl, ar y clawr newydd. Dwi'n hoff iawn o'r un yna. Mae'r Faustus yn un amlwg hefyd, jyst oherwydd y llun. A mae yna llyfr bach, llyfr bach o emynau Ann Griffith. A mae hwnna... Flewog? Ie, mae yna clawr arbennig ar hwnna, a mae'r llyfr yma fe ti ar maint yna.
a mae wedi cael ei clorio gyda, mae fe'n homemade job, mae hynny'n amlwg, gyda croen llo bach, gyda'r blewen dal arno fe, a mae fe'n eitha rustic, ond i fi, mae fe jyst yn tystiolaeth bod rhywun wedi caru'r llyfr bach o efynnau yma siwr gymaint bod nhw wedi cymryd yr amser i creu clawr ei hun ar gyfer e. Mae hwnna'n ffordd hyfryd o ddisgrifio'r peth. Fi'n cofio ti'n dangos i fi, nath yna wneud i fi gosi gweld llyfr mor flewog. Ond dyna ni, mae'n rhywbeth cain iawn am y peth bod mor syml. Diolch gymaint i ti am rannu dy argraffiadau ti o casgliad Salisbury. Nawn ni gloi nawr gyda 3 gwrthrych nodweddiadol o'r casgliad. Ond diolch yn fawr iawn i ti. Hwyl, am nawr. Croeso, diolch. Hwyl, Sara. Ta-ra. Diolch yn fawr iawn i Dr Lisa am ymuno ac am ateb fy nghwestiynau. Mae wir yn fraint gweithio gyda tîm yma yn y Brifysgol sydd nid yn unig yn ymroi i edrych ar ôl archifau amrywiol casgliadau fel un Salisbury, ond hefyd yn ychwanegu at y casgliadau yna ac yn rhannu i gwybodaeth mor hael. Fel soniais i, mae casgliad Salisbury ar agor i bawb. Ar hyn o bryd rhaid archebu o flaen llawer mwyn dod i mewn i'w ddarllen o, ond fyddwn ni'n eich annog chi wneud hynny yn y dyfodol os ydy hynny'n mynd eich bryd chi. Mwyn dod ar sgwrs i ben, oeddwn ni eisiau dangos 3 gwrthrych arwyddocaol o'r casgliad i chi gael syniad o'r hyn dyn ni yn ei darllen yn gweithio gyda nhw bob dydd. A'r cyntaf falle yw un o'r darnau mwy gwerthfawr yn y casgliad. Yn sicr, does dim memrwms, dim air, does dim llawer iddo fo o ran y deunyddiau, ond mae'r pamffled bach bregus iawn yma yn un o 2 hyd y gwyddon ni sydd yn bodoli yn fyd-eang sydd wedi goroesi. Mae'r llall mewn Llyfrgell yn Chicago, a mae hwn yn bamffled wedi gyhoeddi yn 1862 yma ar stryd Butte yng Nghaerdydd. Be sy'n arbennig iawn am y pamffled yma yw ei fod yn hunangofiant gŵr oedd yn geithwas, oedd wedi dianc o America, o'r Unol Daleithiau, ac wedi dod draw i Gaerdydd ac wedi ymgartrefu yma. Ariannwyd y pamffled gan Wesleyaid lleol, Wesleyaid Saesneg ei iaith, felly mae yna ddarnau eitha eang yn y pamffled yn sôn am ffydd ac am grefydd William Hall, ond mae'r stori'n dechrau gyda'i blentyndod yn cael ei eni fel ceithwas, yn fab meistr caethweision, ac i fenyw oedd yn geithwas. Ac mae'n gweithio, mae'n disgrifio yn gignoeth iawn beth yw ei driniaethau, dan wahanol feistri, ac yna mae'n dechrau olrhain stori sawl ymgais i ddianc i ddechrau i ogledd yr Unol Daleithiau ac yn ymlaen i Canada. Mae'n llwyddo, mae'n methu, ond yn y diwedd mae'n cyrraedd Canada ac yna yn symud i Ffrainc, i Le Havre, a wedyn mae'n rywsut yn cyrraedd Bryste, a mae'r stori'n dod i ben lle mae'n sôn bod e wedi cyrraedd Caerdydd ac ymgartrefu yma. A mae'n dangos falle i ni nid yn unig diddordeb Salisbury fel casglwr mewn diddymiaeth, abolition, diddymu caethwasiaeth, ond hefyd mae'n ddarn prin iawn o hanes Cymreig sydd yn mynd yn ôl i ganol y 19fed ganrif. A mae'n dangos hefyd y gefnogaeth oedd yma yn y ddinas tuag at ddiddymu caethwasiaeth wrth gwrs roedd Caerdydd yn adnabyddus am werthu gyda yr Unol Daleithiau yn ogystal â'r Gogledd, ond yn sicr bod yna gefnogaeth frwd i ddiddymu yma yn y ddinas, gymtent bod nhw wedi gallu rhoi arian i alluogi y gŵr yma, William Hall, i olrhain ei hanes ei hun yn ei eiriau ei hun. Felly mae hwn yn beth gwerthfawr iawn i ni, a dyn ni'n meddwl yn sgil beth dyn ni wedi bod ni drafod yn gyhoeddus dros y flwyddyn, 2 flynedd ddiwetha, ynglyn a dweud straeon mwy gonest am yn hanes ni yma yng Nghymru. Dyn ni wedi
gosod y ddogfen yma i gyd ar-lein. Mae ar gael i chi ei ffori, i lawrlwytho, ei darllen. Fel soniais i, mae yna ddisgrifiadau weddol dreisgar ynddi, ond mae hi yn ddogfen eithriadol a gwerth ei herchwilio. Yr ail wrthrych o'n i am ddangos i chi, mae'r llyfr yma yn rhywbeth, pan nes i agor i clawr y llyfr, nes i bron gweiddi o weld llawysgrifen Augusta Hall, Gwennen yn Gwent, tu fewn ar glawr y llyfr. Mae'r llyfr yma, Ancient Heirs of Gwent a Morgannwg, gan Maria Jane Williams o Aberpergwm, yn cynrychioli y casgliad cyntaf o ganeuon gwerin Cymreig wedi i trefnu, wedi i gosod ac wedi ei cyhoeddi. Felly mae enillodd wobr am wneud hyn yn 1837 yn yr Eisteddfod, ac erbyn 1844 dan nawdd Augusta Hall fe gyhoeddwyd y llyfr y cain yma, ac wrth gwrs yr arysgrifiad mewn aur ar y clawr piws yn dweud iaith, enaid a'r eithanau, ac o fewn y cloriau yna darganfod y trefniadau cynhara hyd y gwyddau i o pethau fel Merch y Melynydd, Begeilio'r Gwenith Gwyn, a'r casgliad yma yn un sydd yn mynd mlaen i ysbrydoli enghraifft Ruth Herbert Lewis, oedd hefyd yn casglu eithau'n defnyddio coil cwyr yng Ngogledd Cymru i recordio bobl mewn workhouse, bobl yng nghefn gwlad yn canu, ac pwy ddaeth i helpu Ruth Herbert Lewis gyda'i gwaith o drefnu yr alawon yma, ond Morfydd Llwyn Owen. A yn lwcus iawn hefyd, mae casgliad personol, archif personol Morfydd Llwyn Owen ganddo ni hefyd yn yr archif dan yn gofal ni. Wrth gwrs, wrth i Morfydd Llwyn Owen hefyd drefnu cerddoriaeth Gymreig a chyfansoddi ar ei liwt ei hun. Mae'r gweithiau yna i gyd ganddo ni, ag oherwydd i marwolaeth yn anffodus yn ifanc iawn, yn 26 dwi'n meddwl, fe sefydlwyd ysgoloriaeth yma yng Caerdydd cof amdani. A'r person cyntaf i dderbyn yr ysgoloriaeth yna, Grace Williams, aeth ymlaen wrth gwrs i fod yn gyfansoddwraig dalentog iawn ei hun. A dyn ni lwcus i gael rhywfaint o'i gweithiau hi yma yn yr archif hefyd. Felly i fi mae'r llyfr yma nid yn unig yn gongl fain diwylliant canu gwerin Cymreig, y math o ganu dyn ni dal yn ei ddathlu yn yr Eisteddfod, ond mae'n fan cychwyn ar gyfer cenedlaethau o fenywod oedd yn casglu, yn hyrwyddo, yn trefnu ac yn perfformio cerddoriaeth Gymraeg. A cerddoriaeth heddiw fyddwn ni'n meddwl amdanyn nhw oedd yn bethau falle sy'n bach yn gallu bod braidd yn hyn ffasiwn, ond mae'n rhan o ddiwylliant bywiog, diwylliant ar glawr gwlad, a mae'r llyfr yma yn greiryn gwerthfawr iawn sydd yn olrhain rhan o'r stori honno. A'r trydydd gwrthrych, rhywbeth bach braidd yn anarferol i chi, falle bod fi wedi cynnwys hwn, jyst achos bod fi'n licio'r llyfr gymaint, mae yna gymaint sydd ar ganfod yn y casgliad. Hanes y Lleiad o 1840, mae hwn yn lyfr yn Gymraeg sydd yn olrhain pa fath o greaduriaid ehedog, sydd yn hedfan, sydd i'w canfod ar y Lleiad, bod nhw'n byw mewn tai to gwellt, y mathau o anifeiliaid sydd i'w canfod. Mae hwn yn gyfieithiad o be maen nhw'n galw the Herschel Hoax, llyfr gath ei gyhoeddi oedd yn honni i fod yn lawysgrif oedd wedi cael ei ddarganfod mewn drôr gwyddonydd enwog Herschel. Dyn go iawn, ond nath o ddim sgwennu'r llawysgrif yma. A mae fod yn lawysgrif gyfrin sydd yn dweithio ni beth sydd i'w ganfod trwy sbiemfrych ar wyneb y Lleiad. Ac nid yn unig mae'n cosi, mae'r disgrifiadau yn wych, a mae'r darlun neu'r y print i fewn yng nghlawr y llyfr wastad yn codi gwên. Mae falle'n dangos ochr arall i'r casgliad bod y casgliad ddim jyst i'w wneud ar pethau a llenyddiaeth ar uchel. Mae weithiau i wneud gyda llyfrau rhad, ond hefyd gyda'r gwyddorau. Dyn ni ddim just yn genedl o feirdd a chantorion ac enwogion o frei. Mae ganddo ni bobl sydd yn ddiddori yn y gwyddorau, hyd yn oed y ochrau chydig bach mwy
rhyfedd o'r gwyddorau, a mae ganddon ni bobl yn y cyfnod yma oedd yn ymddiddori mewn seryddiaeth ac yn trafod gwyddoniaeth, yn trafod y cosmos yn Gymraeg. Felly i fi mae hanes y Lleiad yn esiampl reit hoffus o'r ffaith bod y casgliad yma eto mor eang yn ei sgôp, ond hefyd mor graff, a mae yna ryw agwasatrwydd yn y cyfrolau, a cymaint ar ôl i'w ddarganfod. Wel, dwi'n gobeithio bod hynny wedi rhoi rhyw flas i chi ar gasgliad Salisbury a bod chi wedi mwynhau clywed am y casglwr ei hun. Efallai nad llyfrgell Gynta'r, llyfrgell genedlaethol gyntaf Cymru oedd y casgliad yma, ond yn sicr fe allwn ni hawlio, mae hon ydi llyfrgell Gambrian gyntaf ein cenedl di. A dwi'n gobeithio wir bod hyn wedi codi blis arnoch chi i ddod i ymweld â ni, i ddod i loffa, i ddod i ymwneud â'r casgliad yma, achos dyna oedd bwriad Salisbury o'r cychwyn cyntaf, oedd i greu adnodd gyfoethog i bobl Cymru am bobl Cymru. Diolch i chi am ymuno.